Pria tampan itu burungnya habis digigit anjing gila. Dan benar saja, dia pun jadi gila. Dia melihat ada mie instan. Dia pun langsung memakan bungkusnya. Pria itu suka berak sembarangan. Kadang di jalan, kadang di kompor, kadang di dandang, di kasur, dan kadang di wajan. Cerita ini sebenarnya hanya karangan. Sebenarnya pria ini bukan orang gila, melainkan orang stres.